Maya payabak po. Bilang pamigaga nakakingaldo ng betan ning metong karing matenaka ng poeta ning amanong Kapampangan, Kerubin Fernandez Jr. Basan ke po yung metong karing poesiya ng adjukeni king librong Pakaspanas at itipe man sa kananing karin king Taldawa. Ketang yagkatda kong magbakasyon ko pa king meto nga baryo e kumo sa Pisa. Uling karin nga ko, karin king Taldawa, mangas na lang burak ding pitis kong adwa. Numano ko karin, besa ko te bisa ala kong paniglo, malungkuting sabla. Makanyan kanitay kakong palagi, karin king Taldawa, karin king Marangle. Dapot karaskari. Eng kakumig puge agyang king pikot taye pamesag lawe. Karin palayat yu ing panuang makule, inyaking sarili, bigla kong merine. Kanita bala ko ding tao king baryo, elabiyasang tanggap kaluparang tao. Tapot king mayap dang pepakit kanako, biglayang melago, ingas kening iyato. Karin, nung ikaing bisita rangatyo, ikang makibale, ilang bisita mo. Karin, munagyapaying mibubukadkad, ing gatas damulag mikit danang iyata. Ita, tanggapan mo't nakabubulad, pagkalubtake ka, patera papayat. O yan yung lugod ding tao king gutad, may kit paking lugod ding mikakapatat. Karin, nung atin lang tanaman king maula, mamukula pa mo tuldo na kang keka. Iti ang tutu. Inya detang bunga, ero pamantik man balo mo no lasa. Nung atin lang sese, may atuan ito, o taparakapdet ipauli keka. At nung dudulong kabusal ning Marangle, may gaganakan ing likwan mong sali. Matigagal kamang emyuli bale, dasan mo nong mengan, dinganak mo't sese. Nakamalis was bantumun, manese, piglutura na ka ding siping mong pale. Karin, king Taldawa, kanako nga patyo, ing kitslap ning pilak makasilo. Karin, ding lalaki mi pamuat lang pago, karin, ding babae mi pamyelang sabo, karin, ding penganak ginturo nga nino, tetang pengarirang mayap at alindo, karin, ding penganak balurong matuara, baluro ding at si, baluro ding koya, ingopo balure. At karing makatwa, piyasa lang mumuma karetang gamat do. Karin, ding dalaga piyasa lang magobro. Karin, ding bain tao, piyasa lang mipata. Karin, ing mapali naliligamgam. Inya makatima nga plus nga miya. Karin, alang sukap. Alang mapangamkam, alang makababo, alang makalalam, karin, ing mayumwen akwang saslam, inyay tang biero, mikakalulam. Karin, king Taldawa, ding amanong ginua puno lang utos, karing mapamento. Karin, king Taldawa, ding tawong memaryo, metong lamu lupa, metong layamano.
Inyanong ding sablataw lang ang baryo, mekad kinalunto, inggot-got kingiyato. Karin, masukad kaking kekang ugali, eking kalaksing daring kekang salapi, itiyeng tutu, anwalan yut ali, ting kanakong matay lang me kasaksi, pauli na niti, sasabihan kong matni, nunge ko marine, enako sa muli. Ikaskepo, oy tapo, ing poesiyang sinulat na ning poeta laureado Herobin Fernandez Jr.